Paja Hpalabung Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap 81 dap nawng daju, Padang Ginshang Gawng Nu kaw July praw 1 ya shani, hpung pati shamu shamawt kawan ai hku nna, ninggawn daju komiti amu madu Du Kaba Yi Jawng Dai Hkawng gawn, ra ai lam ni hpe sa du jahkrup bawngban ai lam galaw ai re. Ndai hpawng gaw KIO hpung pati shamu shamawt ai hku nna, rung bungli masing hte seng ai lam, ninggawn daju komiti hte san ai, Lawu Sang pati komiti ni de sa du kawan ai hpawng lamang re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta 81 dap nawng daju, pati komiti tingnyang up Du Kaba Tang Ba Za Hkawng kaw nna, pati hpaw da ai yaw shada lam, hpung pati hte seng ai lam ni hpe tsun jahpra dan ai lam galaw ai re. Hpung pati kata mayak hte seng nna mung, 81 dap nawng daju pati komiti amu madu, Du Kaba Nding Hkara tsun dan ai lam nga ai re. Dai hpang hpung pati grang grang ngang kang wa na lam hte seng nna, jahkrup bawngban ai lam, hpung pati komiti kata yak hkak dut dang ai lam, rung hte seng ai lam ni, san jahpra hpaji jaw ai lam hte, COVID-19 ana zinli hte seng ai lam ni hpe bawngban jahkrup sai re. Ndai pati shamu shamawt kawan ai lam gaw, ninggawn daju komiti kaw nna shawng nnan lang kawan ai rai nna, hpawng lamang hta magam gun marai 33 sa du shang lawm ai lam, shi sawk brang nu shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.